Merhaba Murat Tesisat takipçileri, bugün Yeni Mahalle'deyiz. Daha doğrusu burası hem Keçiören hem Kardeşler Mahallesi olarak geçiyor. Keçiören ve Yeni Mahalle'ye ortak şeyi olan Ayvalı Mahallesi. evet, Etlik Ayvalı kardeşler diye de geçiyor burası. Bir kaçak tespiti için geldik. Burası eski bir yapı. Bak şurada önceki kombinin yeri varmış. Değişmiş, kombiyi başka yere almışlar. Hattımız, sıcak su hattımız şuradan yukarı çıkıyor. Termalle göstereceğiz şimdi. Şuradan da şöyle şu bataryaya gelen bir soğuk sıcak su hattımız var. Kaçağımızın yerini hemen şu noktada tespit ettik. Şurada. Şurada tespit ettik. Aynı zamanda da görüntülü olarak da şöyle ben hemen bir saniye ayarlamamızı yapalım. Evet. Kaçağımız şuradaki, bakın iki noktada. Burası tam tezgahın altına denk geldiği için net çıkmıyor ama şurayla şura, özellikle şura iki demir boru burası. İki noktada şu alan arasında kaçağımız var. Sesi en çok şurada duyuyoruz. Şu noktada duyuyoruz. Burası şuradan. Şuradaki sıcak soğuk su hattı şuradan T var. Bu T'den kesilip şuraya kadar, bataryaların olduğu yere kadar iki hatta değişecek. Evet, kaçağımızı termal kamera ve dinleme cihazı ile tespit ettik. Nokta olarak arkadan da hatta bunu şey olarak gösterelim abi, damlayan yeri. Nasıl, siz memnun kaldınız mı abi çalışmamızda? Memnun kaldık. Nokta olarak yerini Evet. tespit ettik. Memnun kaldık canım, niye kalmayalım? Normalde alt taraftan şüpheleniyordunuz değil mi Evet, siz? evet. Normalde şu alt taraftan şüpheleniliyordu, şu noktadan. Ama biz geldiğimizde, cihazla baktığımızda kaçak orada. Şimdi kaçağın asıl noktası şurası. Şurada da var nem ama cihazla gözüküyor. Şuradan akmış işte. Asıl müşterimizin şeyi gördüğü yer şurası. Şurası. Şuralardan su akıyor. Şuralardan su akıyor bak. Fazla bir yerde yok ama az küçük kadarcık bir yerde var. Şuradan da damlama yapmış. Asıl sorun burada. Evet, yerin nokta olarak tespit ettik. Tamiratı için de müşterimizden onay bekleyeceğiz. Murat Tesisat Ankara genelinde su kaçak tespiti, tıkalı gider, kanal açma işlemleri için bizi arayabilirsiniz. Numaramız 0539 666 42 48'den bize ulaşabilirsiniz. Evet, cihazlarımızı da bu şekilde görüntüledik. Merhaba Murat Tesisat takipçileri. Daha önce termal kamera ile tespit ettiğimiz noktadaki kaçağın yerini kırdık. Komple şuradan, şu bölgeden şu şekilde, şu yerde de zaten borularımız var. Buradaki boruları kaldırdık. Kaçak şu bölgede 4 boruda. Buranın tamiratını boydan yapacağız. Şuradan. Su kaçak tespiti ve mini tadilatlarınız için bizi arayabilirsiniz. Murat Tesisat Ankara 0539 666 42 48'den bize ulaşabilirsiniz. Evet. Bunu köşeye aldım. Buradaki şu alandaki kaçak sebebiyle kaçağı tespit etmiştik orada. O kaçak sebebiyle buradaki hattı komple şöyle değiştirdik boydan boya. Şurada bir bulaşık makinesi hattımız var. Bataryamızı değiştirdik. Şurası da sıcak su. Şuradaki demir boruda banyo ve şeye giden sıcak su ve soğuk su. Evet, son durumumuz bu. Test edildi. Herhangi bir kaçağımız yok. Müşterimize teslim edildi. Hadi geçmiş olsun.